Muse 105 mai kaw dung ai Myen hpyen gumshan dap ni June praw 2 ya shani, 21 aten daram kaw makau grup yin de, laknak kaba kap bang ai lam nga ai nga nna ginra masha ni tsun ai. Gasap poi byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshan dap maga na gaw, makau grup yin de hpa majaw laknak kaba si ni kap bang nga ai hpe n chye lu ai hte, dai wa sai shani KIA hpyen dap hte gasap poi byin nna, hkra hkala hkrum sum machyi ai lam nga ai majaw, Myen hpyen gumshan dap maga na laknak gap shadam ai rai na masa nga ai lam, ginra masha langai maram tsun da ai re. KIA masat 36 dap dung ginra hta Myen hpyen gumshan dap ni hpyen shamu shamawt ai majaw, May 31 ya shani hte June praw 1 ya shani hta KIA pawng hpawng hpyen hpung hte gasap poi byin ai lam nga sai re. Myen hpyen gumshan dap ni laknak kaba kap bang ai gaw, Taguli ngu ai shara grup yin de rai nna, mung mare masha ni hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai rai tim, ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai ten hkan mung, Myen hpyen gumshan dap maga na gasap poi byin ai lam n nga ai rai tim, makau grup yin de laknak kaba kap shadam ai a majaw, mung shawa ni hkra hkala si sum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam, kumshu yi wan hkru hkrum ai lam ni mung byin lai wa sai re hpe shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai.